Langkong. Langkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Fassalatu wassalamu ala afdalis sadat wa ala alihi wa ashabihi at-tahirat. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahladz dzikri in kuntum la ta'lamun. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè kasempatan mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Asy'ari, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Kamalul Irsyad, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kyai Mukhlis, bhândhâ sadhâjâ kyai, sadhâjâ ghuru sè hadir. Nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku dhisa Gapora Tèmor, èngghi ka'dinto Bapak Husairi, beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Sahibul manzil, ajunan sè molja Nyai Surliyah, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, pemangku Lembaga Pendidikan Islam Ruhul Islam Al-Muntaha, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, wali siswa dan wali siswi yang hadir tanpa terkecuali. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân samporna ta' kasarengngan kalabân ojhân, kalabân niyat adzikkir, kalabân niyat asokkor atas nè'mat-nè'matta Allah sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan, èparèngè pottra, èparèngè na' poto, pottra na' poto sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan sareng Allah èpadhâddhi na' poto sè ngartè èlmo syariat, sè ajhâr aghâma Islam, sè alaksana'aghi parèntana Allah bân ajhâuwi laranganna Allah, ka'dinto nè'mat sè rajâ lowar biyasa. Samoghâ'â parpangghiyân samporna malem mangkèn ka'dinto èpalanggheng sareng Allah. Kaulâ bân ajunan bânnè coma apolong è Gapora Tèmor bisaos, tapè sampè' dâ' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem karidhoannaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga bhudhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân mangkèn termaso' dâri golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapa' Ibu hadirin sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala abhâdhi makhluk sè anyama manossa ka'dinto kalabân penciptaan dan bentuk yang tidak diberikan kepada makhluk Allah yang lain. Manusia dicipta oleh Allah kalabân bentuk sè bentuk saos ka'dinto ta' padâ kalabân makhluk Allah sè laèn. Meskipun ada yang menyatakan bahwa manusia itu berasal dari kera. Ini teori Darwin dalam ilmu umum kita temukan, atau yang disebut dengan Darwinisme. Manusia berasal dari ketang. Ada, teori itu ada. Kèng mon bâdâ sè ngoca' ka ghulâ, "Manossa nèka dâri ketthang," ghulâ ta' ngoca' nya'-bânnya', coma ngoca', "Yâ pola sampèyan aromasa èyatorè sampèyan, ghulâ bhunten." Nah, teori ini sampai sekarang masih belum menemukan kejelasan. Katanya manusia berasal dari ketang, dari kera, dari kera bertulang bengkok berevolusi menjadi kera bertulang tegak, jadi manusia atau orang utan. Dari orang utan berubah menjadi orang kota. Manusia maksudnya. Kalau, oh, ghellâ' kan di ketthang dia. Kalau manusia dari kera, terus aobâ dhâddhi orang utan, dari orang utan jadi orang beneran, pertanyaan yang pertama, ketthang itu dari apa? Ya, dari ketthang. Iyâ, ketthang sè adâ'ân jiyâ dari ketthang dimma? Ya, sè adâ'ân polè. Ya, dâ' marèna mon dâ' iyâ. Pertanyaan kedua, kalau memang ketthang aobâ ka orang utan, orang utan jadi manusia, dhâddhi manossa mangkèn mè' ta' aobâ kèya mè' pagghun orèng, sanapa taon, pon? Kodhuna mon abâ-obâ kan aobâ dâri orèng dhâddhi ap-sa'ap, dhâddhi gendruwo, deh. Loh, sampai mangkèn nggak ada perubahan lagi. Makanya teori Darwin ini sampai sekarang dinyatakan lemah oleh para ilmuwan. Kenapa kok lemah? Asal usul kera itu tidak jelas dari apa, setelah jadi manusia sekarang kok tidak berevolusi lagi, mè' ta' aobâ polè. Lah, sementara pernyataan Al-Qur'an jelas. Apa kata Allah? "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun fayakun." Ini teori Quran. Isa itu sama dengan Adam. Khalaqahu min turab. Adam ini manusia pertama. Dari apa manusia pertama ini? Min turabin, dari cellot. Min turabin, dari tanah. Akhirnya Allah dawuh, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dâri tana, bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal èpajâgâ dâri. Nah, ayat nèka mon ghi'-ghighi', mon kèr-pèkkèr, ghulâ bi' sampèyan bân cobik sapopo sakalèyan, kaè. Padâ tanana. Ngghi. Kholil Yasin dari tanah. Kiai yang lain sama dari tanah. Kèng kiai-kiai èghâbây dâri tana ghâlis. Kholil Yasin, tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina, Bu. Ghâ' mon kalompo' rèko parcajâ mè' kènèng-konèng, jhâ' warna potè lè'èrra celleng. Lah, sama diciptakan oleh Allah dari tanah. Cuman, kalau Nabi Adam tanpa proses. Kalau kita ada proses, "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Saya ciptakan manusia min sulalatin min tin, min sulalah, dari saripati, saripatinya min tinin, dari tanah juga. Ghulâ bi' sampèyan lakar bânnè dâri tana langsung, kèng prosessa dâri tana. Ghâ' pora tèmor, adhâ'âr nasè', nasè' dâri tana. Ana'na sapa rè, Ka'? Nasè' dâri bherrâs, bherrâs dâri padi, padi dâri tana polè. Dâri bhungka. Bhungka dâri tana kabbhi dinna', yâ. Bhungka dâri ramo' dâri herra. Sènga' nèncèl kemmè kakè. Molè-molè tèdung la. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sama-sama dari tanah, tapè ghâ' pora tèmor itu pakai proses. Dari makanan dulu dimakan oleh manusia, makanannya jadi saripati, akhèrra sè lakè' namen kacang tombu kacong. Ini proses. Tanah, sama dari tanah. Nabi Adam, tanah tanpa proses langsung jadi manusia dengan ucapan kun, jadilah, fayakun, maka jadi. Laki-laki, dâ' remma mon lakè' pas andi' ana' ta' bisa. Diciptakanlah seorang perempuan yang bernama Ibu Hawa. Dari mana Ibu Hawa? Tulang rusuk. "Innal mar'ata khuliqat minad dhila'," diciptakan dari tulang rusuk yang kiri. Katanya, "Diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu." Kan ada lagu itu ya? Katanya. Lah, perempuan itu dicipta dari tulang rusuk laki-laki. Tulang rusuk siapa? Nabi Adam diambil tulang rusuk yang kiri, aduh. Togho-togho. Diambil satu tulang rusuk itu, terciptalah Ibu Hawa. Makanya dalam kitab Ghamsul Basair, laki-laki itu rusuknya hilang satu. Rèng lakè' nèka roso'na sè kacèr èlang sèttong. Mè' èlang, èghâbây rajina sampèyan. Dhâddhi roso' sampèyan adâ' tong, Ka'. Yang kanan 12, yang kiri tinggal 11. Mè' adâ', èghâbây rajina sampèyan. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang. Mon empa' dhuli totoran marèn, "Lè', tang roso' duwâ' sè èlang, Ka'." Insyaallah sè binè' ngoca', "Adhu, mabângka." Oh, dhâddhi rèng binè' dâri roso', èngghi. Mon pas abinè bânnya', bârâmpa roso'na sè èlang? Iyâ, pagghun sèttong. Mon pas kapan binè duwâ' roso'na èlang duwâ', binè tello' roso'na èlang tello', mon sabinè sabidhâk makè tolang ka sokona ghemmet dâ' sè kandhâ. Pagghun roso'na sèttong. Ma' bisa bânnya' binèna. Oh, ngara lambâ' bi' malaèkat marè èpothèk, pas èpènthongngaghi ka tembok, pas atal-talan dhâddhi bânnya'. Pas abinè bânnya', rowa. Mon sè ta' lem abinè rowa, mon sè ta' lem abinè tolangnga panè èpènthongngaghi pas èkakan kocèng. Mangkana sè dhuli abinè. Pola budhâ rè karèn sè èkakan kocèng dhuli abinè sè ghi' ta' abinè jâ. Wah, mon soro abinè, "Ghi' ta' siap." Èro abinè ghi' ta' siap, ghulâ karo upacara bâdâ siap abinè. Jhâ' ghellâ' makè sè binè' jâ sè ghi' ta' alakè, dhuli alakè, Lè', dhuli alakè. Palèng kèng cè' ta' nemmona alakè engko' padâ mayu. Sapa ngoca' huhuy? Mon ta' andi' embuk jhâ' ngoca' huhuy. Ta' kèra ghâbây alè' bi' ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, penciptaannya manusia luar biasa. Lalu Allah dawuh, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Kami ciptakan bentuk manusia dengan bentuk, dengan rupa yang paling sempurna. Èngghi napa èngghi? Sampè' rèng Sumenep lambâ' aghâbây lagu. Orang Sumenep ada di Jakarta. Bibir merah mereka yang selalu membasah. Èko. Onèng sampèyan? Sapa? Hah? Ta' onèng sampèyan? Oh, iyâ padâ. Onèng, Pa', onèng, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. La bentuk bhâdhânna manossa nèka, coba sampèyan perhatikan. Tidak ada makhluk satu pun di muka bumi yang bentuk badannya, tekstur, postur tubuhnya itu lebih bagus otabâ padâ sareng manossa. Tadâ'. Coba perhatikan, manusia bagian paling atas itu kepala. Kepala èparèngè obu' di attas, èngghi. Sampèyan mon onèng ketthang, ketthang nèka bânnè karo cèthak, mèkè tengnga'na bâdâ obu'. Èngghi napa èngghi? Manossa, bhunten, è attas sèttong sè bâdâ obu', pas ghântheng. Dhing na'-kana' ngodâ pas èsèkot, èpatèpès, pas èlukis kèro-kèran dinna' ngodâ. Manusia ini diberi rambut yang paling atas namanya obu'. Bulu sè palèng attas nyamana, è bâbâ'ân polè bâdâ bulu nyamana alès. Iya, ini ada faedahnya. Obu' nèka sè partama, cèthak nèka ma'lè ta' terlalu panas. Sampèyan makè ta' akoca'an, mon obu' ghâmbhu' anas-panas ta' patè panas sampèyan, karena bâdâ obu', bâdâ pengaman dâri attas. Alès! Nèka sampèyan pengaman ketika nèngalè ta' terlalu solap. Orèng nèka mon alèssa tadâ' solap. Orèng mon omor 100 taon, nèka alèssa kan ngarapas, adâ' sakalè. Nèka mon nèngalè solap, mangkana orèng omor 100 taon mon nèngalè alèssa ètambâi. Sapa rèya, yâ? Ma' ètambâi alèssa, solap. Èngghi. Mon teppa' dhing arèya, pas ècokor, èpatadâ' sakalè. Èpatadâ', kapan la tadâ', pas èyallè, èpakaattasan. Ngallè pondasi. Ta' cocok dhing pakèran jhâ' empapèyara ngara. Pas èpacelleng bân po'lot cella', èghibâ ka acara mantan kol 2 sèyang, teppa'na èpello pas aghili arè binè ka bâbâ. Lebur pala tao ap-sa'ap kasèyangan rowa. Ca' ghellâ' kalompong kakè rèya. Sè bâbâ'ân polè bâdâ sè nyama bulu kèjhâ'. Obu', alès, bulu kèjhâ' atau bulu kijat. Apa fungsi dari bulu kijat? Iyâ la ongghu kor la ngartè, Ka'. Nèka samarè malem, dâ. Kaulâ kèr-pèkkèran sè molèya. È kanto kacompo' nè 3 jam ta' dâpa', Ka'. Mon pas molaè kol 12, dâpa' kol 3 ka roma. Kol 3, capo' ngèdhing ana', Ka'. Mon ana' ngèdhing ta' mèlo ka embu' engko'. Ca' ghellâ'. Bulu kèjhâ' fungsina untuk pa'-keppa'na lala', bâdâ lala' nyabâ, èghâdhus buru ka adâ'. Mangkana bulu kèjhâ' rèya jhâ' tambâi, Bu. Arè mon ètambâi sè dâ' iyâ, ro, sakè' dâpa' berrâ'. Dhâddhi mon bâdâ lala' sakè' dâpa' lambat, lala' capo' maso' èdâlghep marèna rèya. Lala' cekka' è dâlem ta' nèng buru marèna. Pamasang sè dâ' iyâ sè lèk-lènthèk, ro. Marè masang dâ' iyâ pas èghibâ sapèdaan, bâr-bârângèn lebur tengnga jhâlân bâr-ghebberrân dâ' iyâ. Dâpa' ka pasar sèttonga ngalto', kar sèttong sakè' dhibi'-dhibi'ân. Nèka la ampon okoran pas, la jhâ' ghi' bâ-obâ pon. Dicipta oleh Allah mata, Allah menciptakan dua mata. Wâ'-duwâ'ân bi' Allah èsabâ' è adâ'. Perhatikan, makhluk sè laèn padâ èberri'in duwâ' tèngal. Kèng sapè makè èberri'in tèngal duwâ', tèngalla bâdâ è èrèng, èttonga è bârâ', èttonga è tèmor. Bhender nèka bârâ' ènggi? Sèttonga tèngalla bâdâ è èrèng, sèttonga è èrèng. Mon pas manossa tèngalla bâdâ è èrèngnga kabbhi kacamata lo' paju, Ka'. Lha sareng Allah èberri'in duwâ', duwâ' è adâ' kabbhi. Ènggi napa ènggi? Èparèngè kopèng, tapè kopèngnga nèka adhep ka èrèng. Dhâddhi, mon bâdâ monyè santa' è adâ', bâdâ filterra. Karna bânnè langsung adhep ka adâ'. Kocèng bi' Allah èberri'in kopèng duwâ', kèng adhep ka adâ' kabbhi, dâ. Abu, mon pas manossa kopèngnga sanèka, Ka', mon nyembet mercon sampèyan sè èdâlghep ka adâ' kopèngnga. Ènggi napa ènggi? Lah, ini penciptaan luar biasa. Èparèngè bibir, è dhâlem bâdâ ghighina. Ma' èberri'i ghighi. Mon ya'-liya' ro ma' lè paghemmet, Ka'. Ko' sapè tel-potel, ko' ajâm èwel-suwel. Mon omor 40 taon, omor 90, abu, ta' osa ko' sapè, èberri'i tettel. Tettella sala ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettella. Èparèngè lè'èr, tapè lè'èrra ta' lanjhâng ghâllu, ta' pandâ' ghâl-, Allah menciptakan makhluk namanya jerapah. Jerapah nèko lè'èrra 4 meter, 5 meter, lanjhâng, bahkan bisa lebih. Abu, mon pas manossa nga' jerapah, mon pas kalèman nompa' mobil, cèthagghâ lowar kabbhi, Ka', ta' buwâ. Manusia oleh Allah diberi leher tidak terlalu panjang. Ya, ta' pandâ' ghâllu. Ada hewan itu lehernya terlalu pendek. Apa? Katta'. Katta' nèka ta' bisa atolè. Arapa lè'èrra acambhung bi' cèthagghâ. Kan èngghi? Manusia ta' lanjhâng, ya ta' atolè ya bisa. Ini penciptaan makhluk inilah yang dimaksud oleh Allah. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Perhatikan manusia. Saya ciptakan manusia dengan bentuk fi ahsani taqwim. Ahsan, sebaik-baiknya. Yang tidak ada kebaikan bentuk makhluk melebihi atau sama dengan manusia. Tadâ'. Coba sampèyan perhatikan. Fungsi dari tubuh, adâ' sè bâdâ bi' manossa. Allah aghâbây hèwan sè anyama bâlâtthang. Bâlâtthang nèka sokona bâllu' sè kènè'. Bâlâtthang nèka makè sokona bâllu', ajhâlân ka adâ' ta' tao, jhâlân ka èrèng ètto' sè tao. Èngghi napa èngghi? Padahal nyama manossa nèka sokona nèng duwâ', ka adâ' ghâncang, ka budi ghâncang, ka èrèng labu tabhârâmma. Kèng bisa, ka èrèng bisa. Bâlâtthang nèka ta' bisa ka adâ'. Mangkana mon sampèyan nèka perhatikan, adâ' bâlâtthang nèka noro' lomba gerak jalan. Langkah tegak maju. Jalan, jalan dâ' emma jhâ' ta' tao mon maju ra. Allah aghâbây rot-sorot. Maju ka adâ' ta' tao, ka èrèng ta' bisa. Nyorot ètto', rot-sorot. Èngghi. Tapi coba perhatikan manusia, ka adâ' bisa, ka budi bisa, ka èrèng bisa, berka' bisa, alangngoy bisa, kor jhâ' bit-abit. Mon abit ngambâng. Bâh, kocèng nèka tako' ka aèng, Ka'. Sokona empa' tapè ka aèng tako' kocèng nèka ta' bisa matè. Manusia duwâ' sokona, tanangnga duwâ', ka aèng alangngoy, pèlak. Kalemmar, pèlak alangngoy. Lèlè, pèlak alangngoy. Èsobâ' ka dhârât mon abit, matè lo' bisa ka dhârât. Manossa è dhârât bisa, è aèng bisa. Kor jhâ' lem-dhâlem, kèng mon è tasè', matè makè orèng. Lah, penciptaan ini kata Allah, manusia memang dicipta dengan bentuk yang bentuk itu luar biasa, tidak ada makhluk yang sebagus manusia. Laèn anugerah akal dan diberikan ilmu oleh Allah. Tidak ada makhluk lain yang diberikan akal sebagaimana manusia. Tidak ada. Ketthang pènter, kèng kala pènter dâ' ka manossa. Èngghi napa èngghi? Ketthang nèka pènter, sampèyan kalau tao ketthang. Ketthang nèka mon nabu' tengghâng, mon tengghâng nèka ta' èkollè, bi' ketthang nèka èngalla'aghi aèng, Ka'. Dhâddhi ngènom aèng amor-kemmor bânnya' pas èsemburraghi ka tanana. Èngangko'aghi aèng bân colo'na èsemburraghi. Dhâddhi tengghâng nèka makè la sekken dâ' remma bi' ketthang èkollè. Apa-napa? Karna ketthang ka'dinto tamaso' hèwan sè terkenal pènter. Mangkana sampè' mangkèn ketthang nèka ta' nèng tanèn, ta' bisa. Hèwan sè ta' nèng kala-kalè ketthang, kèng kala ka manossa, ètanèn ta' bisa, èjebbak ta' bisa ketthang nèka. Kèng akhèrra cara makanna ketthang nèka dâ' remma, tanang, bâdâ tana tabunan èlobângè nè'-kènè', è dâlem èpalegghâ. È dâlem èberri'i kacang. Maso' tanangnga ketthang ka dâlem. Kapan maso', arako' ka kacang, kapan ècabut, lo' bisa jhâ' mergem. Mergem kacang bânnya'. Dhâddhi pan ècabut lo' bisa. Èkollè ketthang nèka. Karna ketthang nèka ghi' èmènan ka kacangnga bân ka abâ'na. Dhâddhi bi' orèng èentarè, jhâ' sakènga kacang toro'aghi buru bisa. Berhubung èman ka kacang sè ètegghu' sè è lem lobâng. Èkollè pèghâ' ketthang. Dhâddhi ketthang nèka hèwan palèng pènter kèng mon ka manossa kala. Èngghi, ketthang nèka tamaso' ta' bisa èkala-kalè. Ètanèn ta' bisa, èjhâring ta' bisa, ta' èkollè ketthang. Èngghi, kèng jhâman nèka èbâli'i kakan, karna ketthang nèka hèwan palèng tama'. Dhâddhi tabunan tana èlobângè nè'-kènè' di luar, è dâlem èparajâ. Coma uso' tanang maso', èberri' kacang, ketthang tanangnga maso' ka dâlem. Èrako bi' ketthang. Ètajâ', ta' bisa jhâ' tanangnga marghâ' è dâlem. Lha nèka bhâjâna tarè, èkollè jhâ' bi' ketthang ta' kèra toro'aghi kacangnga nèka. Arapa? Èmanan ka kacangnga bân kabâng, bhughângnga ketthang neng nèka. Manossa pènter, pènter. Ketthang nè mon nemmo gheddhâng massa' sèttong, sè massa' èkakan molè, lagghu' èentarè polè. Manossa jhung pènterran polè. Mon nemmo gheddhâng massa' sèttong, sè massa' èkakan, sè matta èpèkol èokop. Kan pènterran bi' ketthang nèka. È Bhângkalan, è Bhângkalan, mon Gepor kan bâlâmbâ' sè adâ'ân. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilina illalladzina amanu wa amilus shalihat." Saya ciptakan manusia dengan bentuk yang sempurna, dengan bentuk yang luar biasa. Tapi ingat manusia, bentuk sè palèng ghântheng manossa. Sè sadhâjâ makhluk tadâ' sè ghânthengnga padâ bi' manossa, tadâ' makhluk sè pènterra padâ bi' manossa. Ketthang terkenal pènter kala ka manossa. Tapè manossa nèka èancam, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Manusia itu akan saya kembalikan kepada tempat yang paling rendah. Ulama tafsir menyatakan, "Ai ila nari jahannam," akan dimasukkan kepada neraka jahannam. Ketthang ta' maso' naraka. Bâlâtthang ta' maso' naraka. Kocèng ta' maso' naraka. Manusia yang diciptakan dengan akal sempurna, penciptaan paling bagus, ka'dinto bisa maso' narakana Allah. Mandhâr kaulâ bân ajunan ta' torasa'a naraka. Amin. Mandhâr sadhâjâ sè hadir maso'a sowarghâ. Amin. Enga' napa sowarghâ nèka? Ta' onèng sè acarèta'a. Kanjeng Nabi saos adhâbu, "Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Surga itu tidak bisa dilihat oleh mata biasa. Tadâ' tèngal sè nèngalè perna padâ bi' pernana sowarghâ. Tadâ' pamèreng sè mèreng nyè-monyèyan sowarghâ, bân ta' bisa èbâjângaghi kalabân atè sakèng dhâri pernana. Yang jelas, di surga itu ada hurul ain, bidadari. Siapakah bidadari itu? Bidadari itu adalah perempuan-perempuan surga. Pas bâdâ sè atanya, "Mon è sowarghâ nèka bâdâ bidadari untuk orèng lakè', bâ' bâdâ bidadara untuk orèng binè'?" Dijawab oleh ulama, isinya surga itu ma tashtahil anfus. Semua yang diinginkan oleh hati itu ada. Dhâddhi, mon setiap sè èkaterro bi' atè nèka bâdâ, rèng lakè' mon terro ka rèng binè' èberri' bidadari, iyâ mon rèng binè' terro ka rèng lakè', ompama bânnè orèng terro sejenis bidadari, insyaallah bâdâ bidadara kèya. Sè penting maso'. Pertanyaannya, apakah kita akan masuk surga? Mandhâr maso'a sowarghâ. Terro napa ta' terro maso' sowarghâ? Terro napa ta' terro maso' sowarghâ? Matè. Bâ, mon terro maso' sowarghâ, mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Amin. Mandhâr sèdhâ'â budiyân. Amin. Kèng mandhâr bi' Allah èpamaso'a sowarghâ. Amin. Mon terro maso'a sowarghâ, ca'èpon ulama, ada salah satu hadis, "Man yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah au lailataha." Siksa itu diangkat, artèna bhâkal salamet, ta' kèra maso' naraka kalau ada orang mati bertepatan malam Jumat atau siangnya hari Jumat. Pasèra sè terro salametta, maka sèdhâna pateppa' arè Jumat otabâ sèyang arè Jumat. Terro ta' terro matè Jumat? Ghu' malem, Bu. Bânnè Jumat du malem nèka, mandhâr matè budiyân, kèng mandhâr teppa' ka arè Jumat. Amin. Waktunya setelah maghrib sampai sebelum maghrib malam Sabtu. Ba'da maghrib malam Jumat sampai sebelum maghrib malam Sabtu. Mon bâdâ orèng matè antara duwâ' bâkto ka'dinto, Anas bin Malik yang bercerita, Imam Ghazali yang menulis dalam kitab Ihya Ulumuddin, Kanjeng Nabi sè adhâbuwâghi, "Yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah au lailataha," akan diamankan dari siksa kubur kalau orang mati malam Jumat atau siangnya hari Jumat. Mon la maso' marè maghrib, pas sèdhâ malem Jumat, sampè' sebelum maghrib malem Satto, ka'dinto kèng salametta. Mangkana mon sampèyan arè Kemmis, kol 4 ba'da asar, pas kalènger, macem èkapatèya, tahan jâ-kajâ ghâllu, Ka'. Mè' pola bisa dâpa' ka maoribbhâ dhâggi'. Mon bisa èjâ-kajâ, jâ-kajâ. Mon ta' bisa, jâ toro'aghi. Mangkana bâdâ remma. Atau yang kedua, kalau ingin masuk surga, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang membawa kalimat la ilaha illallah, pasti masuk surga. Meskipun bukan malam Jumat, matèna arè Ahad, matèna arè Rebbhu, matèna arè Selasa, kèng asango la ilaha illallah, wafat, pasti masuk. Rasulullah yang dawuh. Makanya Kanjeng Nabi makon, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Kalau ada orang mau mati, orèng ghâpora, tolongè, talkèn, bâlâi kalabân la ilaha illallah. Ada orang sakaratul maut, jhâ' kandhâi laèn, jhâ' tanya'aghi otangnga, jhâ' tanya'aghi paotangnga ghâllu. Talkèn kalabân la ilaha illallah. Urus dhâggi' marèna. Kalau memang sudah sekarat. Talkèn, "La ilaha illallah." Jangan terlalu keras. Jhâ' jâ-kajâ. Orèng matèya nèka lo' tengngel. Jhâ' bit-abit. Mon la noro' bunte', ambuwâghi. La ilaha illallah. Pas jhilâna aghuli. Kehebatan kalimat la ilaha illallah, ta' osa akebbi' bibir, cokop jhilâng ètto aghuli, bisa adhâbu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi tidak usah akebbi' bibir. Sakèng dhâri bellâssa Allah, dhâddhi orèng makè la sara, pagghun bisa ngoca'. Paham? Pasèra sè asango la ilaha illallah, pasti maso' surga. Pasti, pasti Rasulullah yang dawuh. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu ngèco' ghâllu. Kapan matèya ngoca' la ilaha illallah. Orang yang tidak biasa dzikir la ilaha illallah tidak akan bisa bawa la ilaha illallah. Kata ulama, "Matan nas ala ma as." Manossa bhâkal matè tergantung kebiasaanna sarè-arè. Mon biyasa baca Qur'an, Qur'an akan dibawa mati. Mon biyasa adzikir, dzikir bhâkal èghibâ matè. Mon biyasa alagu, padâ bi' carèta lambâ'. Bhender, anggur merah yang selalu memabukkan diriku. Ngalèlèng ka jârâjâ, anggur merah. Entar ka pasar, anggur coklat. Bhender, bur-lebur, nah, kan teppa' laguna Meggy Z, anggur merah nè. Sèttong bâkto sè bur-leburanna alagu nèka sakaratul maut, sèdhâ'â ètalkèn bi' tatangghâna. Noro' bunte', Ka'. La ilaha illallah. Aèdhek ta' endâ'. Noro', Ka'. La ilaha illallah. Aèdhek ta' endâ'. Saamponna para' matè apa ngoca' sè matè arè? Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, anggap, wah, matè. Ini kata ulama, "Matan nas ala ma as." Manusia akan mati sesuai kebiasaannya setiap hari. Iyâ, jhâ' la kèng carèta nè, kèng dungèng, du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng. Kèng sesuai bân dhâbuna ulama, bhâkal matè tergantung kebiasaan. Dâpa' lem kobhur ghu ta' èentarè malaèkat Mungkar Nakir sè biyasa alagu. Tanya'aghi bi' malaèkat, "Ya fulan, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Pas nang-tennang sè nyambit, "Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, anggap belum seberapa." Malaèkat èlagu, ètappor, jundhuwân. Pas èterrossaghi, "Dahsyatnya bila dibandingkan dengan pukulanmu, membuat aku lesu darah." Ètappor, jundhuwân. Èterrossaghi, "Sungguh dirimu teganya, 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 teganya. Ho, pada diriku." Nèka kèng dungèng, lo. Adâ' kètab apa sè kètab, bi' empèyan nèka. Kèng bâgi dungèng, cocok ka dhâbuna ulama, "Matan nas ala ma as." Manusia hanya akan mati sesuai kebiasaan. Mangkana pong ghi' bâdâ kasempadhân, biasakan dzikir. Pong ghi' bâdâ bâkto, biasaaghi ngajhi. Pong ghi' bâdâ bâkto, biasakan bergabung dengan ulama. Itulah yang akan menjadi ajal kita nanti. Mon ta' biasa adzikir, ta' kèra adzikir, ka ta' bisa. Oleh karena itu, kata Rasulullah, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Tolongè, parèngè onèng, bâlâi orèng sè sèdhâ'â kalabân la ilaha illallah. Talkèn, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." pas jhilâna aghuli, ambuwin. Mon jhilâ la noro' bunte', ètalkèn nèka ta' osa terrossaghi, maca'aghi surah Yasin, nazalat alaihir rahmah. Kalau dibacakan Yasin, kata Ibnu Katsir dalam tafsirnya, Ibnu Katsir, Al-Imam Abil Fida Al-Khaubawi menyatakan, turun rahmatnya Allah. Dibacakan lagi surah Ar-Ra'du, liyushila alaihi khurujur ruh, ma'lè ghâmpang kalowara nyabâ. Dhâddhi nalkèn mayyit rèya, Bu', ta' osa li-bâli, bânnè pas saarè samalem ta' ambu sakalè. Pas èpakajâ kopèngnga ta' ètoro'aghi, Allah, Allah. Bâdâ sè dâjâ dinna'. Ambuwâghi. Mamolè ghi' lagghu pas ècerrèngè sampè' para' maoribhâ. Lesso pokol 5 pas akoto' ka embughâ. Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, ko'? Mon ta' lem matè, cekkel, Bu'. Ma'lè marè. Èghântè bi' embughâ, ding embughâ jhung nyarèngan polè, ka. Allah! Wah! Apa mon kèna' 50 kalè ngencat makè kemmèna jiyâ. Talqin dengan la ilaha illallah. Ustaz, kalau ditalqin dengan la ilaha illallah terlalu panjang, Ustaz. Takut nanti sebelum nyampe akhir, cuma pertengahan kalimat la ilaha illallah, pas matè. Kan mon ta' samporna kalimatta tako' matè kafir. Kalau cuma sampai la ilaha matè, kan maknana kalèro. Makanya kalau ditalqin la ilaha illallah terlalu panjang, kita talqin Allah saja. Yang ada hadisnya, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah." Yang diperintahkan, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Bagaimana nanti kalau baca la ilaha illallah ini putus tengah jalan? Mon maca la ilaha illallah tako' pegghâ' ta' marè. Kata Syekh Ismail Usman Az-Zain Al-Yamani menyatakan, kalau ada orang mau mati, pas maca la ilaha illallah, ghi' ta' marè ghân pertengahan pas pegghâ' pas matè, maka ètolès asango la ilaha illallah kamilan secara samporna. Bâh, jhâ' ta' marè rèya ghellâ', makè ta' marè jhâ' la ngoca', kèng malaèkat sè nyabut ngadâ' ghâllu. Ta' èdhântè' marèna. Yang ghi' jhâ' matè nèka bâdâ bâktona, "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kalau sudah waktunya mati, mati, ta' kèra èdhântè', makè sè dhâddhi ta' kèra èdhântè'. Cuman mon la adhâbu pas pegghâ', ka'dinto ètolès adhâbu secara samporna. Mangkana usahakan la ilaha illallah, la ilaha illallah dibaca. Masalah kèng ta' marè pas sèdhâ, insyaallah pagghun salamet. Èngghi napa èngghi? Bân polè kalimat la ilaha illallah nèka ta' kodhu abhâreng. Sè penting kalimat terakhir. Hadisnya, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah." Kalimat terakhir la ilaha illallah. Sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn pokol 10. La ilaha illallah. Matèna lagghu' sobbhu, nggak pa-apa. Jadi, ta' kodhu abhâreng bânnè pas, "La ilaha illallah." Yâ, rèng matè ghu ta' Indosiar mon dâ' iyâ, yâ. Enten ta' kodhu abhâreng. Yang penting kalimat terakhir la ilaha illallah. Sè penting la marè dhâbu la ilaha illallah sampè' matè lo' dhâbu-dhâbu laèn, itu sudah masuk ke hadis ini. Makè dhâbu la ilaha illallah mangkèn matèna lagghu' dhuhur padâ. Sè penting dâri kalimat la ilaha illallah dâ' ka matè ta' èdhâng-addhângè kalimat laèn. Jelas èngghi? Mangkana mon la adhâbu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lalu yang sekarat ikut, la ilaha illallah. Ambu kopèng ta' osa talkèn kèya. Jâgâ bhâi tako' akandhâ laèn. Mon akandhâ laèn, dâmma nènè mo, nè, yâ, dâ, mat. Kakè bu paghi ngoca' laèn. Mara polè. Talkèn polè, la ilaha illallah. Noro' bunte', ambuwâghi. Lalu bacakan surah Yasin, turun rahmatnya Allah. Bacakan surah Ar-Ra'du, biar gampang keluarnya erruh. Kata ulama, erroh nèka mon terro ghâmpanga sè kalowar, bâdâ cara sè kodhu èkalako dâri mangkèn. Ponapa? Biasakan siwak. Biasakan pakè siwak. Andi' siwak? Andi'. Mon roko'? Ya, siwak bân roko' padâ. Bu, padâ. Sè penting parkara kasar. Bân ghâbussa roko' ghâbây siwak. Sè penting niyaddhi siwak padâ. Orang kalau punya siwak itu, kalau siwak nèka sampè' ècarèta'aghi dâlem kètab, sampè' bâdâ sèttong orèng matèna ta' èghâressa, ta' tao jâ' abâ'na matè. Ngajhiyâ siwak, aodu'â siwak, abhâjângnga siwak. Sèttong bâkto orèng nèka asarèna èsiwak. Marè asiwak, siwakka sabâ' pèngghir kacèra. Ghu ta' pas matè tempona tèdung nèka. Kalabân barokana siwak, sè èdhâbu nyabâna ta' èghâressa. È alam kobhur nèka bi' malaèkat èntar, "Ya fulan, man rabbuka?" Pahalè tolèyan, dâ'. Bi' malaèkat ètanya'aghi, "Apa, tè?" "Siwak tadâ' è dinna' rè ghellâ' dâ' emma." Yâ tadâ' jâ' siwak è dhunnya ghellâ' sè èsabâ' rè alam kobhur la'na. Sakèng dâri barokana siwak nyabâ ta' èghâressa sakè'èng sampè' ta' tao jâ' abâ'na matè. Nèka siwak. Kalau tidak punya kaju arok yang biasa di pasar, siwak nèka kaju arok, Ka'. Ana mè' kaju arok, kaju arok nèka mon bâcca ro'om, lemmes, ro'om mangallè ka lèsan. Mon ta' andi' kaju arok, bhungkana kormis bâdâ. Bhungkana pao. Bhungkana mimba apa nè? Nah? Aè. Ghun èsoro kakan jâ' èro ka siwak. Mon ta' ngangghuy kaju, ngangghuy rambing. Nè, sebelum sholat, niyattaghi siwak pakai surban padâ. Sret, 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 sama. Kalau gak bawa surban, pakai lenganna kalambhi. Mon parempowan, ngangghuy rukuna, Bu. Lha iyâ. Dhâddhi mon èangghuy 2 arè rukuna potè akellir. Dhâddhi batik Tanjung Bumi, lha. Atau pakai sarung. Kaulâ sering mangghi orèng masjid biasana ngangghuy sarong. Kaulâ bâjâ ka masjid, "Rabbij'alni muqimas shalah." Wah, sarong apa ka attas dâ' iyâ? Nggak apa-apa, essa ngangghuy sarong ta' apa-apa. Kèng mon tempona manjheng sarong apa ka attas, tako' siwak sèttonga nganyol kalowar. Jâ' ghellâ' ta' tao kakè, Bu. Ko' ngabâlâ ka tang kanca tang tarètan sè bânnya' siwak kèya. Orang yang biasakan pakai siwak, maka matèna bi' Allah bhâkal èpaghâmpang kalowarra nyabâ. Ngghi, Ka', biasakan siwak, Ka', ghi. Gak punya kayu arok, gak apa-apa, pakai surban. Gak bawa surban, pakai baju. Sè penting niyattaghi siwak, padâ. Atau kata dalam fikih itu, dalam kitab fikih, bahkan ngangghuy ghârighi' nèka essa. Sè penting bânnè ghârighi' dhibi'. Bâ' ongghuwân nèka. Oh, parèksanè ka kèyaè nèka. Siwak ngangghuy ghârighi' ollè napa bhunten? Ollè. Sè penting munfasil. Bânnè muttasil. Sè penting ngangghuy ghârighi' orèng. Saratta duwâ', bânnè ghârighi' dhibi', ghârighi' ghârâ. Alako bâto. Wah, ghârighi' dhâddhi pol-empol kabbhi. Wah, ajâ. Pana bâjâ ngangghuy jam tonjhung, tè. Ghâbây apa, Cong? Ghâbây siwak. Kèng jâ' kèkkè'. Tako' mon ngènjhâma polè ta' èberri'. Boleh, kata ilmu fikih itu boleh. Sè penting bânnè ghârighi' dhibi', sè penting kasar, nèka ollè. Cuman sè langkong saè la ngangghuy surban la, ngangghuy nèka. Ponapa faidana? Siwak nèka bânnya'. Sè partama èkacerdas. Nomer duwâ' èkasennengngè malaèkat. Nomer tello' sè palèng inti èkaghâmpang kalowarra nyabâ. Dhâddhi siwak nèka èkaghâmpang kalowarra nyabâ. Orèng bânnya' ta' paham. Polana siwak èkabâlâ ghâmpang kalowarra nyabâ, bâdâ orèng matèya paèngghâllaghi siwak, paètoro-toro'aghi ka colo' dâ' iyâ. Yâ matè langsung. Oh iyâ, ghâmpang ongghu kana' èko. Abbo bânnè dâ' iyâ, ghi' odi' rè biyasa'aghi siwak. Ghu'-lagghu' nyabâna ghâmpang, bânnè pan matè paèngghâllaghi siwak, paètoro-toro'aghi ka colo' dâ' iyâ. Yâ matè. Apana polè rèng kalènger, rèng bârâs pon bânnè padâ ècolong bân kaju matè. Sapa ghellâ' cè' kajâna, jâ? Wis, masuk surga itu. Saya kembali lagi, sebelum melanjutkan ayat yang tadi, saya kasih tahu resep biar masuk surga. Yang pertama, masuk surga, mati malam, yang kedua, bawa kalimat la ilaha illallah. Nggih. Yang nomor tiga, siwak. Siwak rè ma'lè ghâmpang kalowarra nyabâ. Yâ, maso' sowarghâ la jâ' siwak nèka parènta. Siwak nèka sonnat, mon ngalako sonnat pastè maso' sowarghâ. Tapè ciri kok tahu orang mati itu masuk surga, yang pertama mati malam Jumat, ini wis masuk surga. Yang kedua, kok tahu yang mati masuk surga? Oh, ini bawa kalimat la ilaha illallah. Yang nomor tiga, kok tahu ini yang mati masuk surga? Perhatikan, ada tiga ciri orang yang husnul khotimah, kata Rasulullah. Yang pertama, irqul jabin, dahinya berkeringat. Matè, mayyit la'nengan. Pas dâina bâcca mes-ngremmes pello, nèka tandhâ husnul khotimah. Yang kedua, wa dzarful ain, mengalirkan air mata. Sudah mati. Ini jenazah. Kok matanya basah, seakan-akan seperti orang menangis. Nèka tandhâ kèng husnul. Wa intisarul munharib, èlongnga pas sekkar, èlongnga pas merghâng, èlongnga pas rajâ lobângnga. Ghi' odi'na èlongnga biyasa, kapan matè pas sekkar. Ini husnul khotimah. Lah, ini ada hadisnya. Nèka mon ghi' odi'na èlongnga biyasa, kapan matè sekkar. Mon lakar molaè ghi' kènè' sè sekkar. Nèka nyamana pagghun. Coba nanti kalau ada orang mati sampean perhatikan, ada itu. Dâina tor kadhâng becca. Atau dâina kering. Matanya yang seakan-akan menangis basah. Atau matanya basah, èlongnga sajân rajâ lobângnga. Itu tanda husnul khotimah. Ngghi. Kalau ada tanda itu, kasih kabar ke yang lain. "Oh, kaka' rè bhâghus, dâ. Kaka' rè orèngnga cè' beccè'èng, matèna bhâghus." Mè' ètemmo jhâ' bhâghus, dâina mello, Lè'. Orèng mon dâina mello jhâ' koca'na kèng maso' sowarghâ gitu. Jadi, kalau ada tanda baik pada jenazah, nanti diceritakan, biar menjadi motivasi ke orang lain untuk melakukan kebaikan. Mon nemmo kajhubâ'ân è mayyit, ta' ollè kerrasan. Tor kadhâng è ghâpora nèka mon nemmo bhâghus ta' sa'-kasa', mon nemmo sè nè-bânnèya nèka kandhâ. Kèng mon è madhâjâ jolè, kèng dhusana cè' rajâna ngara. Arapa? Mayyitta berrâ'. Mon mayyit berrâ' jhubâ' nè kèng rajâ dhusa, Ka', kèng lempo. Mon nga' engko' rèya makè dhusa adâ' remma paghun dhemmang. Arapa? Kènè'. Ca' ghellâ' karo orèngnga sè kènè' rè, Bu. Jhâ' sè kèng ngawâ'-buwâ'ân ko' teppa' ka samangka. Samangka kènè' bungkana. Kèng buwâna èkampa'è ta' èabi'. Pola terro ngamponga buwâna rembughân dhâggi'. Samangka. Bâdâ bungkarè bungkan accem, Ka', rajâ bungkana, kèng buwâna ontongnga lanjhâng. Accem. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' ollè rasanan sanèka. Kapan berrâ' kèng rajâ dhusa, ca'na sapa? Bânnè kèng lempo, jhâ'. Kèng è matè mor jâ, Lè'. Dhâddhi jhârângkong, Lè'. Ma' ètemmo. Bu. Iyâ, Lè', jhâ' engko' sè mandi, Lè'. Ma' ètemmo jâ dhâddhi jhârângkong. Lèca', Lè'. Mon lèca' jâ adâ' ta' dhâddhina, è. Bu, sèng dhâddhi mon gherrâ rowa, Bu. Mon lèca' jâ lo' kèra dhâddhi. Mayyit, Ka', mayyit, dâ. Akantha mayyit. Sènga' jhâ' ampon orè jhubâ'. Ngghi. Jhâ' ampon orè jhubâ' ngorèng, mon nemmo kabhâghusân dhâri mayyit, kabâlâ. Dâina mello, èlongnga sekkar, aèng tèngalla becca. Ka'dinto tandhâ salamet, ka'dinto ta' napa la kabâlâ. Kèng mon jhubâ' ta' ollè karasan, ta' ollè kacarèta. Jelas ènggi? Paham ènggi? Allahumma sholli ala Muhammad. Ada lagi orang itu diketahui pasti masuk surga. Pasèra? Orang yang tercatat sebagai syahid fil akhirah. Pasèra? "Man mata tulqan mata syahida." Pasèra orèng binè' lahir pas embu'ung matè. Lahir, ana'na kalowar, embu'ung matè. Mata syahida. Perempuan ini syahid fil akhirah. Di dunia, rabâti biyasa. Pandi'i, bhâjângaghi, buntu'. È akhèrat, èpapolong bân orèng matè sè aperrang alabân orèng kafir. Sakèng dhâri moljâna orèng binè' ngandung. Mangkana sampèyan ngandung makè berrâ' jâ-kajâ, Bu. Sampèyan makè rembi' malarat jâ-kajâ. Apa-napa? Karna orèng binè' rembi' ka'dinto rajâ fadilah, rajâ ghânjhârân. Satu kali perempuan melahirkan, kayaumin waladatha ummuha. Perempuan yang melahirkan, ana'na kalowar, embu'ung dhusana korpas tadâ' sakalè, Bu. Amin, ko, Bu. Amin, Allahumma. Rèng binè' sakalèyan rembi' dhusana sampèyan korpas tadâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma'lè korpas kabbhi. Dhusana. Yâ arapa makè rembi' bân taon, sè pentèng lahèrra ghâmpang, sè pentèng embu'ung sehat, sè pentèng ana'na salamet. Orèng lambâ' nèka lahèr bân taon, jhâ' lambâ' tadâ' maso' kabbhi, maso' kabbhi. Ta' rèng mangkèn orèng tako' sè rembi'â, padahal mangkèn nèka teknologi canggih. Sudah banyak kemajuan, ada bidan, terus ada obat pendorong, ada sesar, ada buka sèttong, buka duwâ', buka tello', buka empa', lambâ' tadâ', pella lahèrra buka dhibi' dâ' iyâ. Lambâ' nèka rembi' bân taon ta' tako', mangkèn tako'. Sampè' binè ghulâ nèka tako'. Ghulâ mangkèn ana' sè palèng ngodâ omor 2 taon, ètanya'aghi, "Dâ'remma, Lè', ta' rembi'â polè?" "Ghi' tako', Ka'." "Yâ enjâ' mon kakè tako' sè rembi'â pola jhâ' èbâkkèlaghina ka orèng rembi'â, yâ." Ta' èbâghi. Jhâ' nongghâl abâkkèl tello', la, la, kenapa empa'? Ghi' jhâ' lakar sakè' ongghu rembi' tèngghi, Bu. Ngandung malarat ta' malarat, Bu? Rembi' sakè' napa ta' sakè'? Nyèksa napa ta' nyèksa? Jerra napa bhunten? Ta' bi' dhâjâna ka rèng binè'. Rèng lakè' rè pala koca' sakè', jerra, ta' ènggi, Ka'? Asonnat sakè' napa ta' sakè'? Jerra napa bhunten? Ta' endâ' mon sonnatta polè. Apaan sè èbuwâng ta' terro noro'a koncongnya? Hahaha, iko sè kemmes aghellâ', hahaha. Oh, kakè mat, mat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Siapa lagi orang yang akan masuk surga? Orang Gapora Tèmor sèdhâ, samponna sèdhâ bi' na' potona pas ètahlili, ènyo'onnaghi sapora, èkèrèmè sodâko, èkèrèmè ghânjhârân, nèka tandhâ sè sèdhâ nèka kèng salameddhâ. Amin. Amin, Allahumma. Mangkana ontong sampèyan andi' pottra bâdâ pendidikan. Apa napa? Karena ada ukuran, orèng nèka bhâkal salamet. Napa okoranna? Ulama adhâbu, "Sholahul aba bi sholahil abna." Bhâghussa bângaseppo sè bâdâ è alam kobhur, tergantung bhâghussa ana' sè bâdâ è alam dhunnya. Rèng seppona sèdhâ, salamet napa bhunten? Kaulâ bân sampèyan ta' onèng, jhâ' ta' tao bâdâ dimma alam barzah, jâ. Tapi ulama sudah membuat sebuah ukuran. Padâ bi' sepeda motor ada speedo. Kaulâ bi' sampèyan makè ta' mokka' jhâ' ka bensin, lihat speedo kita tahu bahwa bensinna nèka bânnya', bensinna tadâ'. Kenapa? Ada ukurannya yang bernama speedo kilometer, ngghi. Dhâddhi sampèyan ghân tèngghu speedo bhâi tao jhâ' bensinna bânnya', ta' osa mokka' jok, ta' osa mokka' tutubbhâ bensin. Sama dengan orang mati. Orang tua meninggal dunia, rèng towa sèdhâ, salamet apa enjâ' è alam kobhur? Ada ukurannya. Napa okoranna? Mon ana'na lakona bhâghus è dhunnya, rèng towa nèka kèng salamet. Apa napa? Karena bâdâ dhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap ibadana ana' ghânjhârânna aghili ka orèng seppo. Èkhosos, ta' osa khosos mon ka rèng towa. Apana polè èkhosos, makè ta' èkhosos aghili dhibi'. Kenapa? Ana' sè onèng Qur'an ghârâ-ghârâ bi' rèng towa sè èpangajhi. Ana' sè tokang abhâjâng ghârâ-ghârâ bi' rèng towa sè èbâ' ka madrasah. Ana' sè tokang dzikir ghârâ-ghârâ bi' rèng towa sè èbâ' ka kèyaè. Mangkana rèng towa mangkèn sèdhâ, ana'na adzikir, ana'na ngajhi, ana'na maca Qur'an. Ghânjhârânna èkèrèmmaghi. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap ghânjhârânna ana' ka rèng towa èkèrèmmaghi. Mangkana, sholahul aba bi sholahil abna. Rèng towa saè ta' saè, tergantung bhâghussa ana'. Mon ana' ngamallaghi èlmo, bhâghus rè, Ka'. Bhâghus rè, Bu'. Mangkana sampèyan sènga' jhâ' sampè' andi' pottra ta' maso' ka madrasah. Jhâ' sampè' ta' ajhâr ngajhi. Jhâ' sampè' ta' onèng èlmo syariat. Apa napa? Ana' nèka amalla ghulâ bi' sampèyan. Ghulâ bi' sampèyan matè. Ta' èghibâ dhunnya, ta' èghibâ. Binè makè raddhin ta' noro'. Lakè makè ghântheng noro' sampèyan, Bu'. Kodhu makè raddhin, "Noro'a, Ka'! Noro'a!" Dâ' emma sè noro'a jiyâ. Entara ka pasar lakèna, jhâ' bhârengan lakèna ka kobhurân. "Noro'a engko' jhâ' dinah." Iyâ katèng. Jhâ' nètegghu' sajâna bluntèng. "Noro'a." Iyâ, polana katèng ngoca' noro'a. Coba toro'aghi ka lala noro' kowa. Mon ta' molè polè, yâ. Makè laghi odi' ngoca', "Papi, Mami, Abi, iyâ, Ummi, Aa, Aa, iyâ, Ee." Mencret. Lah, amal kita, anak kita. Makanya ada dua orang, dua orèng nèka napa-napa polè èkhosos. Ta' èkhosos pagghun ollè ghânjhârân. Pasèra? Ghuru. Ini yang dikategorikan hadis, "Au ilmin yuntafa'u bihi." Ghuru molang. Nyai Surya mangkèn. Kè Kamiluddin, ghi. Ya, sudah. Kè Kamil Irsyad, molang, dâ' pottrana ajunan. Bingkèngan, Nyai Surya, Kè Kamil, tinggal omor. Napa-napa polè èkhosos bi' santrè. Ta' èkhosos, pagghun aghili ghânjhârânna kabbhi. Apa napa? Sè onèng Fatihah bân èlmo ghârâ-ghârâ bi' beliau ka'dinto èmolang. Jelas ènggi? Paham ènggi? Lho, mè' parlo èkhosos ghuru, mè' parlo èholè kèyaè. Bânnè kèyaè sè bhuto, ghulâ bân sampèyan sè parlo sambungan bâ' kèyaè kassa'. Mangkana ghulâ bân sampèyan ngosos, kèng ghulâ sè parlo sambungan akatèng ka kèyaè. Kèyaè makè ta' èkhosos aghili dhibi' ghânjhârânna sampèyan sè èajhâri ka'rowa. Dhâddhi ontong sampèyan andi' pottra-pottrana bâdâ è ka'dinto nèka ontong rajâ. Sampèyan budiyân sèdhâ, bi' na' potona mon pas sampèyan èkèrèmè ghânjhârân. Rèng seppo nèka bhâkal salamet. Napa-napa polè, pas èkhosos jhung maso'an, ta' èkhosos bhâi dâpa'. Apa-napa polè, pas èentarè ka kobhurânna. Pas èmaca'aghi Yasin. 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 Ngapalla Yasin tok. Iyâ ta' pa-apa, tèmbhâng nyalèdhâr. Èterrossaghi budhu. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Oca'na malaèkat jhâ' teppo ka colo'na ngaraè ko. Bâjâ cem-macem, Yasin nèka bânnya' ayat sè padâ, Ka'. Tako' padâ bi' kasus corona ri'-bâri' rowa, saarè matè kapètto' orèng, saarè matè 15. Akhèrra kèyaè ta' mangghi kèyaè. Arapa? Bânnya' ghâllu rèng matè sè atahlila. Akhèrra makè bânnè kèyaè mimpin Yasin, ta' patè apal, wah, ta' neggu'. Lebur ollè saparo langsung marè Yasinna. Aslina sè èbâca'a, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Sè èbâca'a nèka. Berhubung ta' neggu', "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Emba' è budi pas ngoca', "Lebur, Jo. Mèdhâ' lekkas ngakan." Lagghu' kakè polè, yâ. Can malaèkat dhuli tompes porpora cèthagghâ. Apana polè pas èentarè ka kobhurrâ, èmaca'aghi Yasin. Salamet ta' salamet? Kèng mangkèn ta' patè osom rèng nyalasè nèka, èngghi? Lambâ' Gapora Tèmor rè mon malem Jum'at ka kobhurân ngèbâ Qur'an. Malam Salasa ka kobhurân. Mangkèn makè tellasan ghu ka kobhurân. Jhâ' entar ka lobâng, dusu. Nyalasè ka Nyi Roro Kidul. Èngghi. Ella kapan entar ka kobhurân, satengnga jhâm alèng-lèngè kobhurân, ka lao', ka bârâ', ka dâjâ. Apa, Ka'? Kobhurânna embu' èlang, Cong. Èlang kobhurânna embu', jhâ' lo' tatarè-tarè 8 taon. Lambâ' ètoraè kobhurânna râ'-bârâ' kadhibi'. Satèya bânnya' rèng matè, bânnya' kobhurân ka bârâ' èlang. Sampèyan mon andi' kobhurân, Ka', kobhurânna rèng towa, lo' èentarana, kèng terro ta' èlanga, ghâmpang carana, Ka'. Dâ' remma, jhâ' paolo dâjâ, paolo tèmor dâ' iyâ. La ta' kèra èlang makè sampè' kèyamat korang 3 arè. Kèng mon paolo lao', paolo dâjâ, mon ta' ètarè-tarè, ghemmet ta' kèra bâdâ. Apa polè kobhurânna makè dhok-petthok ka kandhâng ghârângan. Nèka hebatta orèng andi' èlmo. Ngghi? Makanya saya lanjutkan ayat yang tadi. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilina illalladzina amanu wa amilus shalihat." Manusia diciptakan dengan bentuk yang paling sempurna, dengan bentuk yang paling luar biasa. Tapi bentuk yang bagus diancam, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Akan saya kembalikan ke tempat yang paling hina, ai nari jahannam, illa, kecuali. Kecuali orang-orang yang punya dua hal tidak akan masuk neraka. Yang pertama, amanu, iman. Yang kedua, wa amilus shalihat, dan berbuat baik, beribadah kepada Allah. Siapa yang punya keimanan dalam hatinya dan punya perbuatan baik dengan anggota tubuhnya, maka dia tidak akan masuk neraka, akan dikembalikan ke surga sebagaimana Allah menciptakan Nabi Adam di surga. Maka yang iman dan beramal soleh akan dikembalikan ke surga lagi, ke tempat nenek moyang kita. Jadi nenek moyang kita bukan ketang, tapi di mana dicipta? Di surga. Dikembalikan lagi ke surganya Allah. Amin, Allahumma. Terus, kok perlu dibahas? Kenapa? Ternyata iman bân amal soleh nèka ta' kèra ètarèma mon ta' ngangghuy èlmo. Sampèyan iman? Iman. Ma huwal iman? Apa iman itu? La tao, Cong. Kèng la iman, la ta' ètarèma iman. Napa iman? Yang tahu madrasah, yang ngaji kepada kiai, akhirnya, al-iman an ta'qida annallaha maujud biwujudis samawati wal ard. Yang sudah sekolah akan tahu bahwa iman itu adalah meyakini dengan hati terhadap keberadaan Allah. Allah nèka bâdâ, mè' èpangghi jhâ' Allah bâdâ. Nèngalè bâdâna alam, Allah ghâbây langngè', Allah ghâbây bhumè. Mè' èpangghi jhâ' bâdâ Allah. Allah ta' peddhâng, kèng sè èghâbây Allah nèka peddhâng katèngal kaulâ ajunan. Secara akal ta' mungkin bâdâ parkara mon ta' bâdâ sè aghâbây. Èngghi napa èngghi? Bâdâ'â bhârâng adâ' sè aghâbây ro-moro bâdâ? Adâ'. Allah ghâbây bhumè. Bâdâ napa tadâ' bhumè nèka? Bâdâ. Nèka bhumè nèka. Sèra sè aghâbây? Ah, itulah Allah yang menciptakan. Mangkana, mè' èpangghi bâdâna Allah, nèngalè dâri bâdâna alam. Èpangghi Allah nèka bâdâ, polana bâdâ alam. Akhirnya bi' na'-kana' sifat-sifatnya dipelajari. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi. Kan sanèka, ghi? Èngghi, jhâ' lagu India tok bhâi. Ma'lè bâdâ hasèlla sè èparèngè lèsan torè lagu sifat-sifatnya Allah. Lalu iman kepada malaikat, siapakah malaikat? Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngeddhâ, ta' ngantok, ta' ngènom, ta' ngompa'. Kok bisa tahu? Itulah gunanya madrasah. Nèka gunana pelajaran. Iman tidak akan diterima tanpa ilmu. Apana polè amal soleh, napana polè bhâjâng, napana polè pasa, napana polè bab masalah najis, mon ta' lèbât madrasah, ta' kèra tokang. Obuh, mon takbir bungkol. Allah, Allah, Allahu Akbar. Kèng sarongnga bulong alobâng. Koncong paddhâng. Makè takbirra bungkol ta' essa. Kenapa? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah-ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya' karè lesso dâ' ghunana. Sajjhâm lebbi 2 mennit. Nah? Terros. Ongghuwân, Bu. Korang. Cè' bânnè bhântang binè kakè, Bu. Bâbânnè, ca'na binè ghulâ mon apidato soro pa-abidhân. Siap ngajhi sampè' kol 3? Sampè' kol 2? Kol 3? Sampè' sobbhu. Siap toju' sampè' sobbhu? Toju' jhâ' ghuliyân, ghulâ molèya. Apa jhâ' ghulâ bârâs ka' èngghi? Ya pidato rè sajjhâm, mon 2 jhâm nèka nonjhâng du kalè dâ' enna' dâ. Saya simpulkan, saya ulangi apa yang saya sampaikan, meskipun sampè' aghâjâ' mandhâr bisa èkala' manfaatnya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia itu diciptakan dengan bentuk yang paling sempurna. Allah tidak menciptakan makhluk sesempurna manusia. Tapè makè la manossa nèka palèng samporna èancam dengan neraka Jahannam. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kèng makè la bentu'na palèng ghântheng èancam neraka. Ajâm makè ta' andi' tanang, ta' maso' neraka. Kocèng makè kopèng adhep ka adâ', ta' maso' neraka. Sapè makè matana bâdâ è arèng, ta' maso' neraka. Manusia dengan penciptaan terbaik diancam masuk neraka, kecuali amanu wa amilus sholihat, orang yang beriman dan mempunyai amal soleh, dia akan selamat, tidak akan masuk neraka, akan dikembalikan ke surganya Allah. Tapè iman ta' cokop iman, tapè amal soleh ta' cokop amal soleh. Iman bân amal soleh kodhu ngangghuy èlmo. Mon ta' ngangghuy èlmo, maka iman bân amal soleh ka'dinto ta' kèra ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramèla ka'dinto tadâ' polè pèlèyan kaulâ ajunan kacuali na' poto ka'dinto èsabâ' ka lembaga pendidikan, èsabâ' dâ' ka èlmo syariat, èsabâ' dâ' ka kèyaè, èbâghi dâ' ka tempat-tempat sè ngajhâri èlmo. Insyaallah, mon la ngangghuy èlmo, insyaallah barokah, insyaallah paraddhu, insyaallah salamet dhunnya akhèrat. Mon la ana' salamet, maka rèng seppo ka'dinto ta' kèra burung bhâkal salamet jhughân. Ana' sè salamet maso' sowarghâ, ta' kèra kasokan maso' sowarghâ mon rèng seppo ta' èpamaso' ka sowarghâ jhughân. Pramèla ka'dinto, dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, sadhâjâ sè hadir malem mangkèn tamaso' ahlil jannah, ahli-ahli sowarghâ, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah minal, Rabbi zidna ilman wa waffiqna amalan maqbula. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtes, manabi bâdâ bhendher dâri sè èsampayaghi. Kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Ngèrèng patutup kalabân du'a. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha, barriha wa bahriha, aynama kanu min ahli la ilaha illallah. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma tahassunna bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'na bikumus su' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullab ruhul Islam. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil Islami wal iman wa ahlil Qur'an wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Warzuqna birrahum ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa 'indal hisab. Allahumma khtimna bi husnil khatimah, waj'al akhira kalamina 'inda mautina bi qauli la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.